Кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫламалли кирек мӗнле тапхӑр пулсан та ҫӑварпа сӑмсана хупласа ҫӳремелле. Халӑха турттаракан транспортра, лавккара, ҫын нумай пухӑнакан вырӑнта, чарӑнусенче маскӑпа пулмалла. Ҫакӑн пирки паян Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран сыхлама йӗркеленӗ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче темиҫе хутчен те асӑнчӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус ҫаклатакансен хисепӗ республикӑра ку эрнере кунсерен 5 теҫеткерен иртмерӗ. Лару-тӑру лайӑхланса пырать. Анчах та ҫакӑ сыхлӑха ҫухатмаллине пӗлтермест. Ҫак кунсенче Чӑваш Ене ӳпкене искусствӑлла майпа сывлаттаракан 29 аппарат кӳрсе килнӗ. Шупашкар хулин иккӗмӗш сыватмӑшӗ малтанхи йӗркепе халӑха йышӑнма пуҫланӑ. Кунсерен вӑтамран 20-30 ҫын кӑшӑллӑ вирусран сывалса пырать. 14 районта усал чир ернисен хисепӗ пысӑк. Шупашкар хули яланхиллех чирлекенсем йышлӑ пулнипе палӑрать. Ҫак эрнере 386 ҫын ӳпке шыҫнипе аптӑранӑ. Кӳкеҫри ваттисемпе сусӑрсен ҫуртне кӑшӑллӑ вирус ҫакланнӑ. Унта 22 ҫыннӑн чир ҫирӗпленнӗ, вӗсенчен ҫурри ӗҫлекенсем. Роспотребнадзор специалисчӗсем паян социаллӑ ҫуртра тӗпчев ирттереҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти садикре Ҫеҫпӗл предприятире кӑлтӑксем пур. Шупашкар, Етӗрне, Комсомольски, Муркаш, Канаш районӗсенче чирлекенсем йышланнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Улатӑрпа Красноармейски районӗсенче лару-тӑру йӗркеленнӗ. Кӑшӑллӑ вирус ҫакланнисен хисепӗ тӑваттран иртмест. Сӗнтӗрвӑррипе Куславккара пӗрер ҫын ҫеҫ шута илнӗ. Ҫӗмӗрле – пӗртен-пӗр район. Кунта эрне тӑршшӗпе чирлекен пулман. Канашлӑва хутшӑнакансене Етӗрнери лару-тӑру хумхантарать. Районта 20 мобильлӗ ушкӑн ӗҫлет. Вӗсем час-час тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. 100 ытла вырӑна ҫитнӗ. Анчах ҫав вӑхӑтрах йӗркене пӑсакансене пӗрре те палӑртман. Ку тӑрӑхра эрнесерен чирлекенсене нумай шута илеҫҫӗ. Район хӗрлӗ зонӑран тухаймасть. Тен, кунта хут ҫинче ҫеҫ ӗҫлеҫҫӗ? Ирӗксӗрех ҫак ыйту ҫуралать. Лайӑх тӗслӗх вырӑнне Вӑрмар районне илсе кӑтартрӗҫ. Кунта 47 тӗрӗслев ирттернӗ, йӗрке пӑснӑ 4 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. 17 мобильлӗ ушкӑн ӗҫлет. Чирлекенсем районта сахал. Ларӑва хутшӑннисем мобильлӗ ушкӑнсен ӗҫне вӑйлатмаллине палӑртса хӑварчӗҫ. Изоляцирен иккӗмӗш тапхӑра куҫас ыйтӑва хускатрӗҫ кунта. Кӑтартусем ҫакна тума май параҫҫӗ. Анчах кӑшӑллӑ вирусран сыхланма йӗркеленӗ штаб пайташӗсене юлашки вӑхӑтра Чӑваш Енре ҫынсем маска тӑхӑнма пӑрахни пӑшӑрхантарать. Кирек мӗнле тапхӑр пулсан та маска хывмалла мар. Тӗслӗхрен, Хусанта маска тӑхӑнман ҫынна кӗленче шыв та сутмаҫҫӗ. Яланхиллех фитнес-залсене уҫас ыйтӑва хускатрӗҫ. Хальхинче те ку енпе чару пулчӗ. Сӑлтавӗ – хупӑ пӳлӗмре инфекци сарӑлас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫав вӑхӑтрах 800 тӑваткал метртан пӗчӗкрех суту-илӳ, хӑш-пӗр вӗренӳ ҫурчӗсем хӑйсен алӑкӗсене уҫма пултараҫҫӗ. Раҫҫейӗн республикӑн пӗрлештернӗ командисене кӗрекен спортсменсене те малашне тренировка ирттерме ирӗк параҫҫӗ. Санаторисем те ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Вӗсем ковид-19 диагноз лартнӑ хыҫҫӑн чӗрӗлсен малалла сипленекенсене йышӑнӗҫ. Хальлӗхе санаторисенче Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫеҫ сипленме пултарӗҫ.